Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 19 kaji 25 kaw na 27 du hkra rai nga ai. Yesu a wudang makau e, shi a kanu hte shi tsawra ai sape hpe mu jang, shi a kanu hpe, "Numsha e, nsha hpe yu u," ngu wu ai. Dai hpang dai sape hpe mung, "Nnu hpe yu u," ngu wu ai. Dai aten kaw nna Yesu a kanu hpe shi a nta de woi tawn da wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, gun dinghku ni hta e kashu kasha ni law malawng gaw kanu hte sha grau nna ni ni htep htep nga kaba wa ai majaw, kanu ni hte grau nna masin salum ni htep ai nga tsun ma ai. Ma ni mung kanu hte grau nna ni htep nga chye ma ai. Kanu ni ngu tsun ai hta e shinggyim masha n-ga, dusat dumyeng ni pyi, shanhte a kashu kasha ni hkrit hpa tsang hpa, byin hkrum hkra, jam jau ai lam kaw na lawt lu hkra nga, kanu ni shanhte a asak hpe pyi ap nawng hkra, kasha hpe makawp maga, lanu lahku chye ma ai. Ya dai ni, nu Maria mung, shi a kasha Yesu hpe n lu hkye la ai rai timung, Madu Yesu a nni nhkri wudang lam hta nnan kaw nna ngut ai ten wudang nhpang kaw du hkra, shi a kasha a makau e nga ya ai rai nga ai. Nu Maria gaw byin mai ai rai yang, shi a kasha a malai shi hkum nan she si hkam mayu ai ngu ai myit masin Maria a myit kraw kata hta rawng nga na teng sha rai nga ai. Bai Madu Yesu hku nna mung, shi a kanu Maria hkum nan hkan nang nga ai hpe chye nga ai majaw, myit n-gun lu na gaw teng sha rai nga ai. Shing rai, dai ni na anhte mung tinang hte tinang a kanu a lapran hta na, tsawra myit sumri ni hpe bai sumru hkam sha dinglik yu ga, anhte yawng sumsing lamu hta nga ai kanu Maria hpe anhte yu nna kasi la nga ga law.